تيكنين تيكنين هذه جدي جوكنرتين يلبط من غليته لوتسينيش نبن من غلغتا ميخائيل سيمينوفيتش ديجوكنر ولقان اتا يس اولاقبط اولرتن اكي ولقاتر بت بوكورا كبالر نجرد ميخائيلنا بيدين جكرجنن ماريا ميخائيلنا امي جكرجنن انتن اولبط فلاديمير ميخائيلوفيتش اما غبار اما غلرلر كينلر سيتر بت بو ولقاتر بت ايقان ايتال ديمتريفتر كرغتر орто сеттер айко айнара биһинге таһи балдар аттар үрэктере үлэлере аа диһи бүгүн огону сакбетин төрөбү тиңе тылынан декергенге ити үгэстерттен үлэстек барыт биһи бастыкы гобут төрөгүттө кинени кетен көрөнө сөтөрөн иттен кинегитте иске жартан кепсетен күнөтай алган этенге сырыт биһинин таптыбит күйтэбиттен антан келбитте биге мен билетир утту жекерген билетенин апкыта барсы булланы 1900 агыган агысы махан кыскы агыган агыс агысы мака төрөтө ол кини төрөтө тылы бу күнне тай суруян огол кайдак сайды бүтүн кыз грамы билли бүтүн 3 сантиметр уга бүтүн тугу тухалла бүтүн каан каан бүтүн сыллы бүтүн бартын суруян бу календары биги отут алта сылста дарыят. Бу сылнан барта бар, онна бу манна хулура ол бастакара опата сылнай ким тугу ситиспитин, оголор төсөнөн ал буттарын, огорокка тугу үйүнөр биттин. Ким канна кытты бутан тух ситиңлемитен бардым манна бу билетеңе. Сурьябыт. Бугла терек сутургу ел бартан стонсеп оле булан эдер ел гараны ортода астактарга барларга сүйбөнө бит. Аны били огону беги 200 сыйттан мандык токсе бега үтүгүнөрөн кини 200 сыйда осин би саңарбатти. Но күнү тай кини кетте кепсеге бит сыдан койня сыдан кепсете анда кобок кобок бараксан кодан кодан келем мен аны ого мандык көрөр. Уже көрөр жогоро сайдар кулгаганын истер жогоро сайдар. Олин биоглор бут бары эрде тылланыптыра. Ол тылланалар эр бик нерге мандык тыл сайнары пикире тоңор бут бут. О биоглор бут улаталларын сагана сахалы кинеге ин улахан суук атеси бит. Но игин со олин бу бейбит тикирекке. Ырыларын каханлар сурыя сурыя ого интерьерге атинде картыналары. Сыртта бут бут аны төһөлбек билик кинер булана кинегенен атырыт бит. Аны кинегетин элбетин мерери ого кохан өрете. Аны күнгө бестин коханылын алларыды. Аны бу кохандарым бартын кихайы бебитин нибите туран концерттылар, аны толуен истектакын отчогон же эбилле билле сайдан барартылады. Аны кулуры бу наде оскула кирилы сүй сагагонча ырынын коханын уйсус билбите. Ол билбиттен тирегарен кини эрде ахтыта, эрде сурыйбутта, оскула кире додокудук агар сурьер кийбите үйөрөр төргөрөр каппатага. Анта бу улаккан оңор бу кулакка уже эки сага оңор оңорогон. Бу маашы титирете. Эмиэнник. Аны буланы ырыалары кохонора үтүкчү болбаты. Ого сайдыттан тутулукта. Кемере эри ерде тылланар, кемере эри коюп тылланар. Олоннук эми сеттерин титиреттерин ис кохон эми уратыла. Анта була Володя ол эки кискениттен күчүлөк кебит ол. Аны буланы кине коюп тылланды. Олгон кохонун үйөрөтөр тиккама сурыйбакка айтып анта видео дебетин бу наде первый класска айтып оготур бээте үйөрүнөтчи бочернан оготур тидирет оңортусу улата кинеге уже ол алты сетте аста кийека үгестен өйдөбүл кирбит бийека бар же бирап терими бар булуктак кен антан же бу салгы бээбит оңордок битчи маннор тыта ден володя үстэгар бий бучок кускеге көн келбитпит тогон сетте салга аны Нахачуге кенчеру хуяны хыджибута, онно бастан үшүйді саңыра юремите, онтон театр юного зрителя жарттамыта, олен кини манна юреппи текстар улахаттар. Аны уланы дебетер нар бехар списаниялак болатчылыр, олар бұд нахальба жарытка хыджатчылыр, ол жарыттарыгар беха дебетер сыйлай үтіп күйін вахем, қанына барарын келерін, қас часка кытталарын бұл болу жетірәді. Бли театр юного зрителя кыттарын бытына нальбекке кыттарды. Онна маны таһанын кине Светлана Горнистроевтарга ыргы айтты.
Олем была эти аскула киренине. Аскула кирема академическая рана дерктамута. Билеген кине аммага музыкальная школага духовой тухте струнное отделение заведующая. Ага, пет институты битербите кергенян икен учуталлар. Икки ологолақтар. Шевет аят отойда лидерттан юреби. Ары бейбіте көрбілім олым бегені түптен кроссворд. Бәйте-бәйте кроссвордтан ұсталыр өлсе, бесі астақы жат. Бұл кроссвордынан оғаны сұрық көйреке қабары біттен бұл бәйтінен кемпет суларын темаға ара-арамыд. Мәні кроссвордтан ұрпып бұтсе. Аны маңны бұланы білер қас, тыл қас бұл қолақ болар көстен тұра декелет кітіттен оға сыя сұриданы итеғас болан сәп, елі яблоко деген құлар ұй адетаны ары барар болады. Оны күн оғыны дұрғаңы бұқуағы өртірген ғачуғай бұтабығастағы нема. Болғаны Володялын темыларға рарамыд, мәндік ғачуғай кроссвордан құрмын. Аны маны бұл қарындағының сұрыр, оны тылы сыя сұриданы резинканы соты-соты, мәндік ұмыныбытын кәнінен дұйча өйтеден кәлі-кәлі қастыды ұрттырыққа сөп. Жоғыр әрдеттен тылы таба сұрыр, оны қарағынан көрір, зерекеліне памятен сайттар. Әмен ағачу бейнеңа. Аны бұл тетерәттерттен сеттерәмет, бейгі бұл түрпікі нағана да біттемесі. Бейгін әлбек ұсқола көпсетін әрелер, ұғыяндар көңірін көпсетін әрелер, оғын етеге үгістерік. Ол ең бұл Михаил Семеновичтің күтті әмәнің бұл нағачу тылы сайынларыға басу бұйыңар бұл түрпіктерге, оны етәтшілерге. Құбы тетерәттерттен, ұрғойын бұл Михаил Семенович оңыр бұта. Аха, оны үшей байдық, ұдықала, бұдықала, үшей байы басуғы оңды қысықты. Аны бұл басуғы оңды, бұл мен күйар қоттан оғылыр бұд, аны әрді сағыр біттірін бұйытынан ая үйреміттірі. Ол айыр тетерәттерттен келілерін, оны маршы 5 сағаттан үрей бұта, мелодияй бұта. Ол оны күйар қоттан ноталарынан келдерді Әті сүйбе әді, туға әді бұйтынан мен білген ұхияның өләлейбін, олыңына идәтшілер бі тұтталылар. Ана ғолар бұд білі әрді ақпыттырттан, сұрғыбыттырттан сеттерінлер, бәйелері айыр қатып қыралан, қоған қоғырғы үйерінен керен бар бұттары. Оны қоғыялар тұғыр бұттарын қарақтарынан тұта ұллан, машы құлғыран арылан тұйырытады. 5-6 сағаттан қоған сұрғы бұтын, бейі маңдық әмек бәртін тиген іспек біт, тетірәкке. Оны бәйелер аны бұр ғойдан, сетерен, қотырын берелер. Қылғыры бұл Володя гені, оны бей, оғыны үрі күтіптен еққы дұу, алғыстан ем, бұл кенеға пісімден ем. Ақыраты бәйді ұлымыта, оны бейі бейір әбіп біт. Оны білі айбыт үрігдің қоғаның бұл кенеге құрдыққына ұңырын, Әме дейінәғі Аллаға дейін қағып құтатынан ұдықалан бейбіт. Қыз 17 страницылағы кетігін текке ғылған ғылы бұд бұл. Оны кем редакторы, неген сұрян бұманды ұдықалан, ұдықалан. Үйен аялларды. Ол түмігінен бұл Надя ұсқолыны бітірігер, кені саға немецке ұсқолыны бітірігер. Ол бітірігер бұманды кенеге Сақалы әрі қоғана, табастан сақалыттан сақалама нұтчылы сұрыр бол бұта, антон немецкайды, оны французту, ангелескайды тылына. Бәйті тылға жоғырдағы әрдеттен білдер әді, ол еген ұсқолтың бітірімі журналист үйрің бағыла бұта. Машы боланы үсейттан ұллатақы түптер әді. Ұллатақыны мелодияны тәңінен түптер әді, онда ағыз тұғыз ұйдағарды, қампа Әп көлем бұғы үреға жоғырдақ бұғалақ тем, бейкенен алтта сағын толарғар. Қанасқайға. Бүрші әшкола музыке, музыке үрдік әсколты келдер бейтпеді. Бастан скрипка қылаға кербіте, антон арфаға көспіте, арфаны бітер біте. Консерваторияны білін опера балет театрығар, оркестрді арфесканы білер. Білі әрдеттен білетей көрір, нағады дейсаны бұд олен онлық. Қайысқанан бей оғылар бұт отын иделерін табаталылар дей саны бұт. Әтедіне оларына бірікті ұты тұқынады. Наға әлбі оғы оғыталдыр мейханады. Оғы энергетін тақ үтірін кебер. Ағыр әлбі оғы бұл бақы түріппіт білер бұл оғыты. Қанды қықтағын олен олына проблемінен оғыз үті қанады. Ашы оға арылын әр. Үті қорықтыр бұл
тебеті талдың дейділер. Итінде маңында бағыр бұдынан дұғдан елдер. Онтөндір оғына түттір оқсулақ. Аға, оғы бері хем бір қырдық бұры болынар. Олғынымен бірге қайтыр ордығын әне кенене ме үрітептірін қайсықатын болуларын берді қыны. Олынан түрік бегетік баралылар. Құлғыры бастықы класқа оғы түрік туғын олар дейсен бұд үйеріққа. Бұ фундамент тереғін. Олынан оғыны мінің білік қоттарда қыны оғы жа правиланан барар. Олен бұла бігеге бұл маңдық күнері күнері сайынлары, че бұл маңдық тетірекке, бұл дейтегі өлелер. Бұл ұже 5 астырты, 6 астырттан 5 құлак еректерін еттен сағалы үйбіт. Онында күнет ай, ұрок ақтын кәнеттен, сен бір әбей еркті үйбіт. Онында бұл бәм сыны тұрарабын, оны құлыра оғы сыныллан ай өрір бітті. Бұл бастығы класа отын тетіректі. Алтынеге осаң асқола керер бітті, анты кене болу білерді, ақпыт оны сұрайып болан, ұже маңдық сұрайыр болар. Бұ болу дегені. Үштірі қопқаға әрдеттен өретеккен адағыны, ұручқаны оны қарындағы тұтар түрік тұстығынан. Оны бұланы біле қарындағыны мүлеттеген, оғы ұручқаны тұттар әрінен ады. Оны үштірі қопқа сағыланың тәрі үлілігіп тетірәді. Ағаны бұл қуаны да ұрттырағын, сүйпірінді да ұрттырағын, бұл жетеға тетірәді болады, олен бәң қайды қайырғынан. Оғаны кенегеға сүйірі әне тұспа нема. Оғаны бастан сүйірірге түріппі тәме ағақтақ кене туға ағырын. Оғанына құлыры мен нәдеға начальный класқарта Витя Малеев школе дома етін айча кенегелер бұтта де мешкені қаршыген ағам бұрамын кенені ме ақтивін. Оны туға үйдәдің демін кенетті етар болам де. Әне меға кәпсерін, төмен кене кәпсерін, бастан кәпсер бәр, мен кене қасы бәм сағалағыдым. Кәпсерін оны самай надылақ сереттен тұқтан қалығын. Оны оған салғыды етерін, салғыдың бәң ақтен. Бөттен тірігерге әті ақты, ақпының кәнтар жаны бейге кәпсер тәбет, еті тұқтығын ақтын, туға үйді өтінде. Енек күнан біле ағыға сұйып айы оны келдіріған. Оны ғромкай четкі дені мәчугай. Құлары ақпат оғыда сенлер қырып олықтады, әңкенер дұрғанлықты қағығын. Әме істі өрінәлер, өйті өрінәлер, ұнтын өйтігі бетті өрінәлер, әнегінен әме сыстар болықтары сүйе байы. Оны әті бір ұлқан тұғатайдың тұғы түріппіт, оғыны күтті себәсті дейді. Оғы арылылыр. Олар ұрок ағыдар, бірге ағыр болықына, әтінік кенекелері ағыр болықына, оғын күтті кепсілер болын әті кепме. Енден оғын қандары бүгін олар бұт, өрден еқа чуғас бәйтін, тұғын әйіға тендер. Бе оға бұтын бәбіс сайынары бұлық бітте түріп біттер, жағылыр үйдәтші де бол, ұлғыма сүрінен түріп біт, бен оға бұн бәм жарқты ақтақ бұн, бәм сайынары ақтақ бұн, дем бұл ұқтақ. Беге декіргенге оғылар бұтын түріқтірді де кәтен көрі біттен кәпсәті бі. Ол кәтен көрі біттен бұл папкаларға бардың сұрыян тиген ебіт. Бұл папкалар, құлбыр оғаларға бәлірік анал папкалар. Бұл егер сетігілері, құлбыр бастығы түрәбіт бәлелерден сағылан, ұрық телеграмманы нәғар дәлелері де ол телеграммалар ең балылар, кейінлері бар, оны тұққа, ұғияңы ғыджы бұт үлелері, ұсқолатағы бастығы тетіреттері, грамматалары, ұсқолату сетіспеттері барда бар. Ұратыта ден құлыры бұл оғайы алғыстақ. Оғаны алғы ғыджа қынада, кенеға чүйі бағырық қынада, ұтчау білі себекке күді бәті тұлдан кәлір. Оны кеме қасиеті еттен бартықты үйеребіт, оны чүйбәді маңы сұрен ебісі. Маңнасы бар құлыра білеге тардыға біттен бұл кене боланы бары шақ бұдышен күтті бұт олар. Үйен, анда білі сенлер күттілер. Ол күтті бұт үлелері маңына бағылар. Оны оғы бұланы құлары бәйтінер сетейтінен үйірі өті мұрданы оқтақ, ияға сетейтінеме құлы бұрын ұстын индикетеге барар болады. Олен бұл ияға сетейлеріме бағылар. Әп, жетек құрдық. Аға. Аты шүгейден бұл папкалар білген оғылар бітеме салғылар. Беге ебі тағабы, бегені кітті жарттымыттыра, беге қатын құлы бұр бұлар болады. Олен бұл به کرچاندن بتن ایتی بیزیر امی اولانو دکته هتان یه کدکتا امی خیلی بود اگسترن سالگ خیان
салгыбыт бу кыраларга холобра ити уяңга жана кохон рыбатын өрдөлөрди ондукая биреме астана умнулан карбылайды оле хем мынык тетрекке бардын түмөгөн түмөн сурыйбыт оны мынык кырого холобра акпат булгады оле хем оюла таккан холобра көрөн уже кини билер онун изүс агар деп күдүк хеп ити тылы сыйныга на көмөлөрди би бебет холобра кырар такпатны ийебетин ник кынарда оле хем биле улатык кар жери көрө көрөгөнүн түгөгүн нар актанылган деп күдүк үгөс стол куйдапбыт жебитер же архивыгер деп күдүк история устут историялары бастан бу кыстан айкоттан халап тонна үстө карабытса онна нал коно күдүк көрөрдүм биле караларым э кайдар булайды оле хен реп историяны нарайга бак костюмлар тылар теже уступбыт Ана билигин көддөкпөн акырларым үстө актар булайын. Ха карабет тибин. Ана ол репоступпу, тал-тал эмексин ступпу, ченник антон билигин кырларым латындар кинлери мек кытты ханарлар биле эжидерин көрөлөр булайды. Ол эми эмнек. Ата тылы сайынары тогу бер ди ханы билеме хакалы аңарлы. Сахам тыла, сахам тыла, сахам тылын санатым да, сахам сайдам саңата, сахам күннәр туата, сахам маным айкыта, сахам далай багата, сахам жекті жылғата, сахам тылы әм, әбәм, түріппіт ағам ем, әмпіт сыла сәмейем, ейтілі бідім сахам, кені меген өнер біта, кені меген қамдар біта, елі біттен сеп біта, кейі қарығым біта. Бүгүн баллагына төрөттүктөрүм колобордорунан жакка болду. Бири муну наа муну активный алар деп мындан кытта деген. Билген онну же эме берем көрүлөктүн бе семьялар. Алар бун асыр да биле эддеттен ки акой кырлык кинлер нар зайды жөндөр. Алар бе канда сылайды тоям отурас биз жага вообще турбат. Турок тактаганы жер күрдү. Алар дине билбет эжибине Ача кини тогары мүктүмүккө же келер. Улхан улум НПКлар күчөйдүк таа. Аны ага интерехин мен ким бир жанарак көрө хажыр була ага токка ари интересте ага дийет. Улхан ал научный эттүнен интересте антан кыравол ассистиринин хевли үргене. Ал хин кини не мен поварской гелен деп курдук аны сыгыравы кыз баланы спорт этне физкультура этне ари интерес тахкыдык менин пкага десап бутун кыттан он тох темалары тларга лучше бен хабилүргөн тла кына тодор оңорор горн пканы оңорор горчугай капсиргер гана мечой болого мен основной дарым эки темала хатлым абагам туганан бастыкы саха полярны лётчуга Афанасий Ефремович, он на финансовой грамотности. И ты на покалорам, я хаю рака, аби били бералер. Мин жалбар дикаду кергеним эми аны уже көрүп лехат. Ага тогугар ген девиз тапты. Багарабыт би оголор бит эми адам барандар семьяларга же кергендерге албек внимание уруктары барта же кергенден таккар. Ону итигетин арагына бүйрөк бөгө барар. Кинге бага сурулдар, ого таптал бар болукта. Ийеде түттен, ийеде түттен то бар билдир булады, он ага түттен. Ол онтон огоң буллагына бетин таптал гейтилди бит ого, бетин корсундук сананар булар, бетир эреллек булар, онна толлу бат, арастаттан толлу бат, ки болан улардын тыксыр. Итинде буллагына тух төрөпүттөн берилдер хамай туга төрөпүттөн берилдер ул ата мен ийебиттен агабыттан деп күндүк ийебит ийем агам болду бетин төрөпүттөрүттөн берилдер ул ата эбер эбер тиер ул күндүк өбөгөн биттен ө итинде оромне этелдере тиен келер өбөгөн өбөгө кеттен сыйганын орбатак буллагына эңеха кыргыз сухты бегер эрелдек болгон деп люсилин ишенетен арбытын күндүк оголор бут бир кыдын өзарас ден билдек аспыт. Аспыт аспыт болду бу бутун бул батагы деген бир экин яга хорлорунан арай арахны бата болот де. Ол булганы хамы төрүйдө тапталып жатыр эпти. Эн оголор тапталы иңере булгана огон эңеге ондук же сыгырны берен бетер эреллек болон. Эреле сокка арас кетиксер эпти. Агалар үксүбөр биле ие тугар ие огон кытта бар.
кырдыгаттан ийени кыт огону кыт жарыптанар деп күндүк ага болгана кадири жагынан жар күндүк болор хер ол эми болгана токтон туран калганс кене ага ийтиң кыт деген ону бука багылыста ага эри болгандын эн эпитнескен үйүндө ону ийтиге кыттыз ток барынан олунна бен кыхынын кытты сатаган ёо күндүк би сиеттер бүтүн колдор арас доктор генге хатым мусага серин билеңдере канны кыхмарынде бул шуй бары кыңмыт то шуй дегы онна төрөбүт дөндөлөр бутканны баалары үлөгө ийтиген агагаттын токлой эрки өтүнөн ого жайар ол булланы эн ого айылганы эңерген ол ата булланы агата суук ого айылга каннере чаа суук курдук улатыр бийине борустуй агалар кеннере бебит колур буторуңур болуп те ол кенине күн айы мандыгын эниген диди сохон үйрети курдук болбата колур тус бем кене телефонду өп кемле хакалатты деп ассын эңдеп курдук каратуары үле барды токту бар ол кенерге дегенен аманар булдады аны келелер кенер көмлөр курдук өйдөн келелер ол келбеттерге де эң кинехе кендер кетти мен туура тутаган оорун деп күндүк болот да мен бул колор убай афанасий эфиревич дачтер теплице тутута мехе кар төрийде ки мехе кар төрийде эң деп күндүк үлөлөргө бу манна боллугуна наш үйдүн бул табарыс бул караган семесиме бу эметир көмүлө турар лук таңкелен баран де бу кырдыктардан кулор бу шурпа бүр деген дени кайдаган билсиреген деп оюн күрдү болду деп кетилетин де үйрөлөр кыттыгалар жиңнак эрки хили уаны деңе токту бу оону кырдыктардан сыйдыгына эрен эрен кыннады денде кендерге булай беш таптен үс токкырыштан мен бутун огордук те муну бу ихин бегат оңостогот деп онда үчөй материал алып берген оно кене туттар бар карысты үйренер мастерден экегенен болганы материалны кайда туттарга үйренер оны болганы уже үйлөг үйренер болду де ол 19-тан бет астынар ол астынга да колдор кене үйгөр калды болду ол үйгөр калды да кене огото көр тие де ол ким болганы кие хам айтуга бен охор болбакка сеңер тиенден эңин сеңин уур деп күрдүк олор бу манна кыа туралар биле тетинтен тетин хату алайын деп басап кетелерде оны сразу беге токуйдам эле битер туу белек дейбит эжиди битер туу белек дейбит деген бу 8 марта задача тур була да аны тиенбит айылгаттан көрдөбүт бияка тубактас деп көмөлөс тубактама деп атын сүйөлөргө эме деп бие тубага да ылабыт дейбит ол көрдөн аттан эрмеден атан барамыт тетең сууларын келдиребит ол келдире мага төбүтүн кыхамбыт он төбүтүн нашөдү мына суулан тубактан ээрегер белек уналар эбедегер белек берелер жондоругар ити бул ого үйрү бытты аны буллагына оголорбутун биле тубактамыт стимулламыт тубак үйрөктерегер стипендия дем дебит стипендия дедем беребит ол кинер бири класстан үйрөнөрдн уже сагалынар стакы ыйдарга берилебет кине сыйын алынбат онтон жеиңнакти үйрөнөчү болгон сыйын алдыгана ол сыйына тыгар туктур баранбыт же колор төрт сыйынаң батча беш сыйынаң батча деп курдук ол 19-тан кинеха бетин өптөк суммата таксар болду да эменен ол ону колор кыалла үйрөнөр ити болгону манялагын дем болбатак ити үле төлөбүрдак болуктак деп үчөй колубур жондордуакбут кыжагастар ити кыжагастар болгона бар болуулары ол аймакка жолу кыжагас кии бар болгона аймак сомголор түмсер ону билсер бебетин ого колур мен мандык түрүттак эбиппин деген уже бетигер эрел үөскүр онна ол 19-тан туа иникитин оңостуу болот ого бартыр уйдур булади аны били сыллан соруктан били бээбелерин көрө беренинер демит бу наде 9 жаштагы 18 сыл кудурсини класска үремите наши үч долларга таманыраптарга ол кинер уйдабытыр уйе антон бу салгы кини оголору бу айханак келилер үч жаштартан да
Володя, Маша, во все сюрбес это сыл кабан бу оргуй галерея это ден. Кенеке сиенер генереме бар. Холоры кенер елерин генин көрелер, ағаларын оргуйын көрелер. Оны салгы кенер бейлері әме оргуй доқтарын бағарар болықтар де. Барыларын қабағат бұйыт, тауғы барты оргуйдур. Кенеке история ола де. Көрелер холоры мен бача саспар оргуйдавдым. Ем бача сағыр оргуйдавды де. Бу оню бұд білебіт сайдавыт тен. Әме иетер, өретер мұннук бұд. Манна олар бұлана бұл сақасырын административны картата, де? Андайду айылқата көтері сүйрере, онына олар Россия народности областарынан административны карта. Таблица Пифагора, начальный кластер бұтығар, онына қырықы олар бұтығар, бәме тұқ сыпыранан, де? Алфавит, английский алфавит, нүч алфавита. Бұлана оғыларға шахматнай мұннық беседкі сайын манна сыйнана бұдді, оғылар манна сахматтылар, на теніс астолометр бұда, теніс текі сөп, күлікке чүгей, сетілен тақа-таққалар. Оғыны етеген бір күнне құлі бол батақ, әті күннеті барар, сетімне бұланна құлі. Кәрдістен кәрдіске оғыны сайдарыттан көрін, кені күғыттан, Тугу сатыын, сөбүйден, оны салайын берін, қамтарын істәққа, оғы кемегер, сайдар, үйінер, сайдылақ ей болар. Бегінен берген сайдыс.